Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nugra Ramdhani dengan NPM 10 12 19 28. Di sini saya akan mengerjakan tugas evaluasi akhir semester mata kuliah manajemen pengadaan barang dan jasa. Selanjutnya, di sini saya akan latihan membuat vendor. Ini adalah aplikasi Export Choice. Setelah dibuka, kita ketik di sini. Latihan memilih laptop, lalu deskripsinya. Di sini memilih laptop. Setelah itu, klik kanan. Is accused of carrot. Kita ketik parameternya adalah yang pertama, resolusi berat, RAM, hard drive, ukuran layar, kamera internal, kapasitas baterai. Nah, setelah ini kita menentukan laptop yang kita mau. Caranya seperti klik goal, memilih laptop. Nah, akan muncul seperti ini. Setelah itu resolusi layar dan dengan berat, saya pilih berat 2 RAM. Berat 2 RAM-nya 3, hard drive ukurannya 2, kamera internal 2. Selanjutnya berat dengan RAM-nya 2. Berat dengan hard drive-nya 3. Berat dengan RAM 2. Berat dengan hard drive 2. Berat dengan kamera internal 2. Berat dengan kapasitas layar 2. Selanjutnya RAM dengan hard drive 1. RAM dengan layar 2. RAM dengan kamera internal layar 2. RAM dengan kapasitas baterai 1. Selanjutnya hard drive dengan ukuran layar 3 dengan kamera internal 3. Hard drive kapasitas di 2, kapasitas baterai di 2. Selanjutnya ukuran layar dengan kamera internal, ukuran layar di 2, kapasitas baterai di 2. Selanjutnya kamera internal dengan kapasitas baterai, saya pilih kapasitas baterai 3. Ini dipilih dengan sesuai keinginan kita. Selanjutnya incon yes. Kita lihat di sini set by name, set by prioritas laptop yang kita inginkan di hard file. Hard filenya besar, kapasitas baterai besar, ukuran layarnya tidak terlalu besar, ringan. Di bawah kapasitas layar yang bagus, kameranya pun bagus. Langsung saja kita kembali ke file kita, ketik di A+. Di sini ketik B+. Kita ketik Dell. Kita akan membandingkan Dell Lenovo dan HP. Ini adalah soalnya. Kita akan membandingkan Lenovo dengan expressornya di resolusi layar langsung 3.1. Dell dan Lenovo resolusi layarnya gede. Yang Lenovo di Lenovo kita ketik 3 Dell dan HF 3. Lenovo dan HF sama 1. Selanjutnya di berat Dell dan Lenovo itu beratan Dell. Dell dan HF sama beratnya. Lenovo dan HF berat HF. Selanjutnya RAM Dell dan Lenovo, RAM-nya gede Lenovo, ketik 2. Dell dan HF sama RAM-nya Lenovo dan HF gede Lenovo, ketik 2. Selanjutnya hard drive Dell dan Lenovo gede Lenovo, ketik 2. Dell dan HF sama dengan dan HV sama 1. Lenovo dan HV gede Lenovo, ketik 2. Klik incon. Selanjutnya ukuran layar dan Lenovo gede Lenovo, ketik 2. Dell dan HV gede HV. Lenovo dan HV gede 2, klik incon. Selanjutnya kamera internal antara Dell dan Lenovo itu sama 1. Dell dan HV sama 1. Lenovo dan HV sama incon. Selanjutnya kapasitas baterai antara Dell dan Lenovo gede Lenovo, ketik 2. Dell dan HV gede HV 2. Lenovo dan HV sama 1. Nah, dapat dilihat
Di sini kita akan melihat mana yang lebih unggul. Caranya itu scientific grab dan langsung open for grab. Jadi di sini yang lebih unggul kita memilih Lenovo dengan kriteria yang kita mau, ya, yaitu Lenovo keunggulannya ada di RAM dan hard drive, tetapi kelemahan Lenovo ada di beratnya. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.